Maya payabak ko, kaya kayungan kaluguran kong kapatad. Merry Merry Christmas po, kaya kayungan kaluguran kong kapatad. Ay ni po, natsok pa po hospital, kaluguran kong kapatad. Nabanteng kaya pa po imak. Sana po makalwal na kami bayo po magpasko. Maluguran kong kapatad. Ay hindi po makakeraya pa kaluguran kong kapatad. Mother. And Merry Merry Christmas pangan po kaya kayo kaluguran kong kapatad. Sana po ya kayo sasawang susuporta ka na ako kareng vlog ko. Sige po, bye. God bless. Mwah.